Te ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bebon lok, ei ganno release oyede olode 31 July 2021, tar mane ikkunu June mas soler, June mas 21 tarik oyei, tar mane July majot 3 bojor porebo, ta ar July mas, mane ejette majot ibe 3 bojor porebo ei ganno, puron gan oye, hintu old is gold hoide, mane jodo puron ei ganno sangani gurine dol, mor person sangani favorite age. Te ei ganno olode Alpha Loni, ar release oyede olode Najuk Hajuk Production se YouTube channel-ot. Te casting gocchonne olode Dangu Priyankar Chakma ar Dangubi Jesa Chakma. Tara dijono joribodo sangadik gurine mane hit mane Mizoramottun, thik age? Ikkunu nuo nuo do mane change oi jebak hintu tara ebo songe acting guri agon, agediyo tara dol guri acting guri elak. Te singer un olakke Dangu Akash De, je nahi ikkunu te nei, ama idu nei, tare mui miss gorongor, mane obviously bekkune je nahi ami Chakma music industry agi mane hobor pei sini tare miss guri rubul hamakkai gurine. Te ei ganot mui tare miss gorongor, and Dangubi Trishna Chakma. Tara dujonor obo sangadik gurine dole ar ganno sangadik gurine hit oye. Ganno joriye aro likke olode amar all-rounder singer Dangu Nayanmoni Chakma. Bebon lok, ei ganno melodious do melodious, romantic o age, traditional o age, ganno puro shooting olode Jumot Tongorot, siyot ami digide mane ekko gaccho hi dole gurine age mono mane dabot mane, he, inclination ede mono dabot gaj age, se gaccho juacche gurine mane dangu dangubire lakkune mane ganno mane start oi diye. Te sikkuri de bari gom lage, traditional dress pinon pinne gurinei, thik age? Tar poredi ekkan tongor age, siyot ekjone digide ekkan sino, te pijedi ekko morot ikke guri najer, tar poredi jumot jeinei je mane mamara ekko tule oye se puleng, se onno guri puleng age, se tulonoi, te se tongoranot tara bhat hadon, iyun seni bari gom lage, iyun gitto gadon, tar poredi hi hoide matte piduli loi mane pani har dangu ekkan sinot. Tar poredi last scene-anot mane not guri jadonnoi, ba bego pacche se soranot tara dumuni dumuni gotton, seni bekkani puro gom lage music-an. Te music dede olode Dangu DJ Arvind aro DJ Abhishek-e. Tara olakke Jharkhandottun, te jiune nahi Elena Production ikko gaan ejer, Sorry Baby, roibare release olide 7ta baji. Video bo 3 bojor puron song, obviously tumi siyo bul, by chance jani no sode oi, te tumi ei video bo description-ot mui se video link-an di dem, hamakkai gurinei siyo goi. Aro ikkunu Alpha Loni season, by chance tumi jani siyo de oi, aro ekbar so, hono osubida noi. Te ei ganno jani rating dibatte oi, mane out of 5 scale mui hamakkai gurinei tare 4.5 rating dim. Te bebon lok, ei review ani dur jani gom peye de oi, sale ekkena like, comment aro share guri diba. Ar jodi first time eccho de oi, channel-ot duye gurinei ekka channel-o subscribe guri diba. Lak pebong next video, bocche kam puchno gome thakko, bye bye, take care.